Kompañia Eto apoiu orsamentu hamutuk dolar rihun 27 ba konstrusaun kampu multifunsaun iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál Farol. Diretór Kompañia Eto, Nilton Gusmão, ba jornalista sira iha Eskola EBC Farol, Dili, sesta-feira, loron 17 fulan Janeiru tinan 2025, hafoin partisipa iha serimónia inaugurasaun kampu multifunsaun, inklui uma merenda eskolár iha EBC Farol, Dili. Atuál Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste ne'e informa, totál orsamentu ne'ebé kompañia apoiu ba konstrusaun kampu multifunsaun ne'e hamutuk rihun 27 dolar amerikanu. Aleinde ne'e, kompañia Eto mós apoiu konstrusaun kampu multifunsaun iha eskola lima iha munisípiu haat, inklui Dili ida. Osan ne'ebé halo kampu ne'e, 27 mil dólares. 27 mil dólares. Ne'ebé osan ne'e hetan husi programa ne'ebé ami halo iha ami postu abastesimentu iha Mandarin, bainhira ami hahú loke ba públiku ne'e, ami halo programa ida 1 cêntimo apoiu ba eskola. Entaun, kada litru ne'ebé mak kliente sira hola mina iha Eto, nia 1 cêntimo ne'e ami rezerva ba eskola sira. Para atu ajuda halo infraestrutura balu ne'ebé eskola presiza, ajuda orsamentu ruma para atu administrasaun eskola elementár, jadi eskola privada, em relasaun ba administrasaun, atu jadi eskola privada, 100% atu maka. Maibé eskola públiku sira, ita ajuda halo sira-nia fasilidades ruma ne'ebé sira presiza para atu kompleta. Ohin, hanesan ita hatene, ita mai ne'e hodi inaugura kampu ki'ikoan ida, kampu futsal, kampu ne'ebé bele uza ba futsal, bele uza ba basket, bele uza ba voli. Ne'ebé harii husi rezultadu osan ne'ebé mai husi durante tinan ida nia laran, ba ita-nia kliente sira kontribui husi kada litru ne'ebé sira husi. Ini mau ita mai ne'e, i espera katak estudante sira bele utiliza fasilidades no di'ak, para progresu sira atividades extracurricular sira. Ikusliu, diretór kompañia Eto ne'e husu ba profesór no estudante sira husi Eskola EBC Farol atu kuidadu didi'ak kampu ida-ne'e hodi dura ba tinan naruk. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.